Tunia jong hi France gam a kichat umtah thilha thusim ana ngai bom kit u hite. Hiche thusim hi achesa 2017 a chu thilsoh ahi. Adang ima seibe talouvin thusim chu ana pan tau hite. Nanghon jong thanom tah le lunglut tah in ana ngai uvin. Hiche thilsoh hi France gam a nupa ni in amit tah a amu hung le amit tah a atu hung thilsoh ahi. Hiche nupa teni min chu ahi a le, pasalpa chu Jerry ahin, chule numeinu min chu Arthur ahi. Amani hi nikhat anaote birthday khat in ache hungin, ahung kinungle hung nan, go juh tan ajun, alampi jong asao lheh jenge. Go aha ju jeh chun lampi a mun ana chimin, amani jong sot tahpi chedoh theilouvin aum hung tai. Amani jong aumna hung chu ahung sot val tah jeh chun, ajipa chu akumlhan, lampi lah chu torch akikhon, mun chim lah chu chen, gari lutna thei ding aholin ahi. Ajinu chu gari sunga achangsen adalha tan, pasalpa chun mun chim lah chu gari lutna thei ding akisimin, hitin chun aum tai. Ajinu Arthur chu window langkaisah chu angan aven ahile, thil kidang tah khat pon kanga kivon a, amai tanang dedu khat in numeinu chu ahin vet amu phat in, ama jong akichan, ajipa chu akouvin apeng tan ahi. Jerry! Chuphat in Jerry chun ajah phat in chun ahung lhai in, ajinu koma chun, ipi ti ham, ipi dia napeng ham tin adong tan ahile, ajinu chun athilto ho chu aseipeh tan ahi. Chuphat in amani jong akichat hung vangin, in langa la kile thei hung talou ding, jingkhovah chu anga hung ding tah jeh chun, Jerry in ajinu koma chun, nang mu jing tan, ken nangah tange tin asei tai. Jerry chun ajinu Arthur in asei chu atah hintem, ahilou a le alunggel a amu asei hintem tin agelin, ipi hile tuni lhah chu mulouvin athilsei chu atah hi a le kingah intin, vet phat phat nge tin mulouvin aman jong pamlang chu aveve kom tai. Ama jong chomkhat anga nga le ajinu sei tobang in chun ana mu tan ahi. Chuphat in aman jong amu phat in chun akichan apeng tan ahi. Chuphat in ama jong akicha valin mu jong amu thei tapoi. Ajipa peng chu ajinu chun ajah phat in chun ahung khangdoh in, ipi dia napeng ham, ipi nati ham tin adong tan ahile, injo langa nangin namu nasei tobang in chun ken jong kamu e, kakicha val a kahin peng ahi tin asei tai. Chuphat in akichat hung vangin chun ima la bol thei hung lou. Chomkhat jouvin amani jong amu hung tan, ajinga kho ahung vah in, lampi chu JCB in ahung sutheng tan ahi. Amani jong lunglhaisel in in langa akile hung tan ahi. Hiche thusim hi fans hoa kona kahin mu a kahin sei ahi. Nanghon jong abana ngaibe nom uva ahi a le comment a khun nei kihoupi uvin tin kahin hetsah e. Kakipah e.